Inkuru yongeye kumvikana mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange mu kagari ka Mbyo ubwo Korode w'imyaka 35 y'amavuko yafashe umwana w'imyaka 18 y'amavuko. Uyu mwana bakaba bamwita Ange, bikaba byakorewe mu murenge wa Mayange mu kagari ka Mbyo mu karere ka Bugesera ubwo uyu mukobwa byamugizeho ingaruka. Ubu ngubu akaba ari mu bitaro bya Mayange, bivuze yuko uyu mwana w'umukobwa yaragiye guhaha mu masaha ashyira saa moya za nijoro. Korode akahita amufata ku ngufu, bivuze yuko uyu mwana ingaruka byamugizeho yaguye igihumure. Gusa Korode yavuze yuko ntago ari we wenyine yamusambanyije, yarari kumwe n'abandi bagabo batatu nibo babikoze, ariko Korode ngo ararengana. Bivuze yuko kuba yarari kumwe nabo nibyo byatumye afatwa, ndetse yatanze amazina y'aba bantu bari kumwe aribo basambanyije uno umukobwa, bikamugiraho ingaruka. Gusa ariko Korode we yatawe muri yombi mu gihe abo bandi yavuze bataraboneka. Ni mu gihe abaturage barimo bavuga ngo nta matagira ngo yarari wenyine. Bivuze yuko uyu mwana w'umukobwa nawe yavuze yuko Korode yarari wenyine, ariko Korode akavuga yuko yarari kumwe n'abandi bagabo ndetse bakaribo bamusambanyije. Korode we arengana, bivuze yuko Korode bari bamutumye uyu mwana w'umukobwa ngo amutegere cyangwa amucunge paka atashye. Ubwo bari bamaze igihe bitegura uyu mugambi wo gufata Ange y'imyaka 18 ku ngufu. Uyu Ange rero ubu ngubu akaba ari mu bitaro kugira ngo yitabweho bataba bamuteye indwara cyangwa bamwanduje indwara zidakira harimo sida, imitezi ndetse na mburugu. Akaba rero ari mu bitaro kugira ngo barebe nimba uyu mwana akiri muzima, nta ndwara nimwe yangijwe cyangwa nta ndwara nimwe yatejwe. Bivuze yuko ariko iyo babifatiranye hakiri kare ntabwo indwara zahita zimujyaho. Bivuze ngo rero bahise bamuhereza ubwirinzi ndetse busesuye. Bivuze ngo rero ubugenzacyaha bwo mu murenge wa Mayange bwataye Korode muri yombi akurikiranwe icyaha cyo gusambanya umwana utujuje imyaka ku ngufu. Niyo yaba yujuje imyaka ntago ari ngombwa ngo umusambanye ku gahato. Utazakora ikosa ugasambanya umukobwa niyo mwamunganye imyaka cyangwa yaba kurusha imyaka, cyane cyane umukobwa yagiye kukurega bikugiraho ingaruka mbi cyane. Bivuze ko uyu mwana w'umukobwa yagiye kukurega avuga yuko wamufashe ku ngufu, tayari bahita baguta muri yombi. Bivuze ngo ibyo muzajya mukora byose muzajya mwirinda gusambanya abakobwa ku gahato, kubera ko ibi bintu bituma ndetse havamo ingaruka, ndetse ugasanga muteye cyangwa uteye inda bitateganyijwe, ugasanga havuyemo n'ibindi bintu. Gusa twavuganye n'abaturage batuye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange mu kagari ka Mbyo. Abaturage bavuze yuko uyu mwana w'umukobwa yaragiye guhaha mu masaha ya saa moya. Gusa bagaragaje yuko irondo rya hano rikora 99%, bivuze ngo ntago rikora neza. Mu gihe uno mwana w'umukobwa ngo yatatse akabura umutabara, gusa urusaku rwiwe rwatumye abantu benshi babyuka mu mazu ubwo bari baryamye bajya gutabara. Abantu bakoze bino barirukanka, ariko Korode asigara ahagaze kubera yuko Korode ariwe bahasanze, niwe bahise babishinza bamuta muri yombi. Gusa Korode we yavugaga yuko abagabo bandi bari kumwe nawe nibo bamusambanyije, gusa we ntago yigize amusambanya. Turibaza se yarari kumwe n'amagini kubera yuko yasambanyije n'umwana akaba atabyibuka? Ese uyu Korode yatewe yari afite abazimu? Twabajije rero abaturage batuye mu karere ka Bugesera mu murenge wa Mayange mu kagari ka Mbyo, bavuga yuko uyu mugabo nta kibazo yagiraga, yari yubatse, yari afite umuryango w'abana batatu. Ubu ngubu akaba yatawe muri yombi. Aba bana biwe bakaba bagiye gusigara barerwa n'umugabo utari se. Bivuze ngo buriya hari akantu keza nk'abagabo tujya dukora, cyangwa hari ikintu cyiza nk'abagabo tujya dukora, gushaka abagore beza kugira ngo niyo twapfa abagabo bandi bazaturerere. Gusa iyo washatse umugore mwiza wibuke yuko abandi bagabo baba bamushaka, gusa bituma bakurerera. Icyo bisobanuye bivuze ngo rero nimba ari bwo bwa mbere ugeze kuno muyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, kora subscribe ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubasha kubona amakuru mu gihugu cy'u Rwanda kandi yizewe. Kidasamura ni ihuriro ry'ibiganiro bitandukanye. Ngiye tujye kubana muri ino nkuru, nitwa Kidasamura urw'inkorogoto bakora rugakonko. Mubwo turi mu karere ka Bugesera, Ange w'imyaka 18 y'amavuko ubwo yafatwaga ku ngufu bikamugiraho ingaruka. Umufashe ku ngufu akaba yitwa Korode, akaba afite imyaka myinshi, amurusha imyaka myinshi, ndetse Korode akaba yari afite umuryango w'abana batatu ndetse n'umugore. Gusa Korode ahakana kino cyaha, avuga yuko uyu mwana w'umukobwa atamusambanyije, ahubwo abagabo bari kumwe na Korode aribo basambanyije uno mwana w'umukobwa.
Bivuze ko ariko abaturage bagaragaje yuko muri kano kagari kabo abanyerondo badakora akazi kabo neza, bivuze ko baza bananiwe bahita biryamira mu gihe baba biriwe mu biraka bitandukanye bagiye bagaragaza hano. Abanyerondo bakaza bahita biryamira, bamwe baryama ntibamenye rero ibyabereye mu kagari. Bivuze ko ibi ni ibintu bigomba kwitabwaho cyane koko kugira ngo nimba barebe nimba bakora neza. Gusa twabajije abanyerondo baravuga ati dukora amasaha 24 tuba turi muri patrouille, hanga twari tuhavuye tubona ibintu ari amahoro. Gusa natwe twatunguwe no kumva uyu mwana w'umukobwa yapfuye, gusa natwe byatubabaje ndetse byaduteye n'agahinda. Bivuze ngo rero inkuru yacu reka tuyisubikire hano. Ibiganiro nakagaruka, dufite izindi nkuru zigiye zitandukanye zigende zivurwa cyangwa zivurwa mu turere dutandukanye. Warakoze cyane gukurikirana Kidasamuna TV Rwanda, wakoze subscribe uruwa gaciro. Ibyo tugizeho niwe tubikesha, nibyo twenda kugeraho niwe tubikesha. Imana ikurinde iguhe ubuzima buzira umuze. Nimwari muri kumwe mu makuru, nitwa Rw'inkorogoto bakora rugakonkoma.